السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله رب. Sabâdhân kaulâ molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, wa nakhussu bi dzikri ghuru dhân kaulâ panjhennengngan, beliau Pamanda Kiai Haji Raden Muhammad Giyad Romzi Al-Barkisai, sè samangkèn alaksana'aghi ibadah umrah. Mara mandhâr beliau beserta rombonganèpon tettep èparèngè kasehatan zahir batin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè kalancaran dalam ngalaksana'aghi ritual ibadah umrah, tor jhughân mara mandhâr palèman dalam keadaan sehat wal afiah. Amin ya rabbal. Sabâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para hadirin, para hadirat, jamaah Dzikrul Ghafilin sè samangkèn bisa long-polong è ka'dinto tempat. Mara mandhâr napa sè maos dâri awal sampè' samangkèn èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara mandhâr sè dhâddhi hajat dhân kaulâ panjhennengngan malem samangkèn èparèngè tekka hajat sareng Allah. Mara mandhâr na' poto dhân kaulâ panjhennengngan èpadhâddhi na' poto sè soleh solehah. Amin ya rabbal. Saè sadhâjâ. Alhamdulillah, samangkèn dhân kaulâ panjhennengngan maso' è jhâmanna orèng la biyasa ta' ajâgâ lèsanna. Oke? Sampè' èdhâbuwâghi è dâlem sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mon terro bâ'-abâ' nèka salamet è dhunnya, langkong-langkong sampè' akhèrat, napa? Salamatul insan fi hifdzil lisan. Salametta orèng ka'dinto terletak pada hifdzil lisan, menjaga. Selamatnya seorang manusia adalah ketika dia mau menjaga lisan. Ètambâi saghulâ, bukan hanya lisan, tapi tangan dan ketikan. Tangan dan lèsanna neng-enneng, ta' kebbhi' sakalè, neng-enneng, kèng tanangnga. Ka bârâ' ka tèmor. Lè' moy-tamoyan, misal moy-tamoyan. Dâpa' ka romana orèng, ternyata jhâjhânna ghun sèttong. Lèsanna ta' ghuli sakalè, kèng tanangnga a-WhatsApp-an sa tatangghâna. "Bu, jhâjhân ma' ghun sèttong?" "Ta' tao, ngarè' ghi' kerrèng è roma, adâ' sakalè ngarè' è romana." Tanangnga sè aghuli. Sè ri'-bâri'ân nèka samangkèn, masyaallah, subhanallah. Adâ' takon sakalè sè anyebârraghi fitna. Sè kèyaèna èca'-koca'è, sè pondhuk èca'-koca'. Na'udzubillahi min. Padahal Rasulullah sudah memberitahu, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu bil harbi." Sapa-sapa orèng sè bângal aghânggu dâ' ka tang wali, dâ' ka tang kekasih, dâ' ka tang pewaris para nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad adzantuhu bil harbi. Aku mengizinkan untuk memerangi orang yang mengganggu kekasih-kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perang kadhi napa, la? Apakah perang pas perang secara fisik? Enten, artèna nèka ancaman dâri Allah, mon bâdâ orèng sè sampè' aghânggu dâ' ka kekasih-kekasihna Allah, aghânggu dâ' ka para pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orèng ka'dinto bhâkal èpajhâu dâri Allah, bhâkal èpajhâu dâri sowarghâna Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Dhâddhi, è maso' è jhâman fitnah ka'dinto ngèrèng mabânnya' maos du'a. Du'a sè buya, sering mengingatkan. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ètanya'aghi sareng sahabat, "Nabi, ajunan mos du'a ka'dinto?" "Èngghi, anapa? Ajunan kan rasul, ajunan kan ma'sum, ajunan kan mon èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' ghi' mos du'a nèka?" Du'ana napa du'ana? "Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala nèng, ngèrèng, reng-sareng ghi. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Ya Allah, Pangèran, dhân kaulâ nyo'on. Ya muqallibal qulub, wa ya Allah, Pangèran, wahai Zat yang membolak-balikkan hati. Yang membolak-balikkan, napa membolak-balikkan Madhurâna? Bâli-bâlik. Wahai Allah, Zat sè alik-bâlik. Hah? Alik-bâlik atè. Alik-bâlik kadhi napa, ra? La yuqalu qalbun qalban illa litaqallubihi. Anapa atè ka'dinto è dâlem bahasa Arab andi' istilah, andi' artè qalbun? Qalbun nèka secara bahasa artinya terbolak-balik. Alik-bâlik artè aslina. Kan èpamaso' ka dâlem artè Indonesia, qalbun nèka artèna atè. La yuqalu qalbun qalban illa litaqallubihi. Tidaklah hati dinamakan hati kecuali karena mudah untuk terbolak-balik. Kadhi napa? Contoh, misal, samangkèn atè nèka aromasa khusyuk, tenang, aman, tentram, damai, adzikiran dâri awal sampè' samangkèn. Dhâggi' palèman, la ruwet polè. Bâdâ bhâi. Samangkèn abâ' nèka aromasa cinta dâ' ka Allah, cinta dâ' ka kèyaèna, cinta dâ' ka ghuruna, ngara ghu'-lagghu' malah justru dhâddhi bâji'. Maka bâdâ kata-kata è dâlem bahasa Arab nèka, "Abghid baghidaka bughdan ma asa an yakuna habibaka yauman ma. Wa ahbib habibaka hubban ma asa an yakuna baghidaka yauman ma." Artèna napa? Hei engkau, bencilah kepada musuhmu sekedarnya saja. Siapa tahu besok dia justru menjadi kekasihmu. Dan cintailah kekasihmu sekedarnya saja. Siapa tahu besok justru orang yang menjadi insan yang paling dicintai oleh dirinya justru menjadi musuh pada suatu ketika nanti. Artèna atè ka'dinto dhâng-kadhâng bhâghus, dhâng-kadhâng jhubâ', dhâng-kadhâng imanna nèka tèngghi, kowat, mapan, dhâng-kadhâng labu, bâdâ è bâbâ. Nèka sè nyamana atè. Mangkana Rasul sallallahu alaihi wasallam nyo'on dâ' ka Allah, "Ya Allah, wahai Zat yang membolak-balikkan hati, tsabbit qalbi ala dinik." Teguhkan, kuatkan hati kami ini ala dinik, untuk tetap berpegang teguh dengan ajaran Islam. Mangkèn nèka, subhanallah. Lèsan nèka neng-neng lèsan, kèng tanangan nèka. Ngettè' bân srombân, sè afitna'an ka pondhuk, afitna'an ka kèyaè, afitna'an ka ghuruna. Ya Allah, mon sampèyan mokka' TikTok nèka, masya Allah. Mokka' media-media sosial samangkèn, subhanallah. Adâ' takon sakalè. Bahkan ghi' buruwân nèka, sebelum dâpa' ka kanto, bâdâ sè akomen è TikTok-ka pondhuk. Napa komenna? "Tidak usah mondok. Tidak usah mondok. Agama itu bukan untuk dipelajari, tapi hanya untuk diimani." Agama ka'dinto dhâbuna orèng nèka, tidak perlu untuk dipelajari. Ta' osa ngajhi sampèyan. Cokop iman, ta' cokop nèka, maso' sowarghâ. Dhâbuna orèng ghi' buru. Ya Allah, can kaulâ bahaya mon andi' pèkkèran nga' nèka. "Ja'al Islamu ghariban wa saya'udu ghariban." Islam datang pada awal masanya dalam keadaan asing. Adâ' sè kennal dâ' ka Islam. "Wa saya'udu ghariban." Dhâggi' mon la para' arè kiamat akan kembali asing. Adâ' sè kennal polè dâ' ka Islam. Adâ' sè kennal polè dâ' ka ajaran Islam. Adâ' sè kennal polè dâ' ka adab, dâ' ka ghuru, tata krama dâ' ka kèyaèna, tata krama ka tempat ngajhina, adâ' pon. Nga' samangkèn nèka para' pon nèka. Para' kiamat. Malem terus salamet sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Nah, pas enning nèka mator nè'-binè' nèka. Mon ta' ngajhi, ollè èlmo dâri kamma? Mon ta' ngajhi, ollè èlmo dâri solat, kodhu andi' wudu', kodhu onèng dâ' ka tata carana wudu'. Zakat, majâr zakat, kodhu onèng, apasa, hajji, umroh, ibadah-ibadah sè laèn nèka kodhu andi', mon ta' ngajhi, ollè sowarghâ dâri kamma, can kaulâ? Ollè sowarghâ dâri kamma mon ta' ngajhi? Nah, orèng nèka pas bân-sarombân. Yang harus dipelajari hanya matematika, fisika, dan bahasa Inggris. Ca'èpon sanèka, tanpa mengurangi ilmu-ilmu sè laèn aghâma, bhâghus. Selama itu mendukung bâ'-abâ' nèka, jhân semma' dâ' ka Allah. Tèbunân nèng ghi' buruwân. Masa nanti di akhirat, di kuburan, pas malaikat atanya, "Dua kali dua sanapa?" Ta' kèra ètanya'aghi so malaèkat. Sè ètanya'aghi napa? "Man rabbuka? Man nabiyyuka? Man ikhwanuka? Wa ma kiblatuka?" Bisa èjâwâb kalabân napa? Andi' èlmo. Semma' dâ' ka orèng soleh ka'dinto. Bahkan rèng soleh nèka salastarèna sèdhâ ghi' andi' barokah. Bhidhâ sareng rèng-orèng laèn. Rèng soleh ka'dinto odi'na bâdâ barokana, sèdhâ ghi' nyambi. È dâlem kitab Dzikrul bâdâ sèttong asma, asmana Sayyidi Syekh Abi Mahfud Ma'ruf Al-Karkhi. Sè maos ghi' bhuru sareng Rabubi nèka. Beliau pas sèdhâ bâdâ kancana sè amèmpè, "Ya Imam, panjhennengngan ollè napa dâri Allah? Panjhennengngan ollè napa dâri Pangèran? Salastarèna panjhennengngan nèka bâdâ è dâlem kobhur." Jâwâbbhâ beliau napa? "Alhamdulillah, Pak, dân kaulâ ngollè sambutan sè luar biasa. Dân kaulâ ngollè kamoljâ'ân sè luar biasa." "Napa, Imam?" Dhâbuna beliau, "Pas dân kaulâ maso' ka dâlem kobhur, 20.000 orèng bun lao', 20.000 orèng bun dâjâ, 20.000 orèng bun bârâ', 20.000 orèng bun tèmor, sè bâdâ è sekitar makamma dân kaulâ nèka èkasapora sareng Allah Subhanahu." Nyaman ta' nyaman? Nèka ghun bâdâ rèng alim, rèng soleh èkobhurraghi è makam ka'dinto, sè bârâ' èkasapora, sè tèmor èkasapora, sè dâjâ, sè lao' èkasapora sadhâjâ. Bânnè ghun 20 orèng, 20.000, oh Allah. Bâdâ carèta laèn. Nèka kabhâlikanna. Bâdâ nè'-binè' ghi' ta' bâlâ. Sèdhâ. Raddhin. Ghi' nyamana ghi' ngodâ. Pas abâ'na amèmpè. È dâlem mèmpè ka'dinto ternyata nè'-binè' ghi' bhuruwân ana'na nèka. È dâlem mèmpèna, obuna sè aslina celleng, ghi' ta' bâlâ, ghi' kènè', celleng, pas obâ potè. Nga' orèng sèpo, akeriput. Ètanya'aghi sareng abâ'na, "Bhing, bâ'na ma' bisa, Bhing? Alako apa bâ'na, Bhing?" "Bânnè dân kaulâ, Bâ. Dân kaulâ matè, ghi' ta' bâlâ. Dhusa-dhusa ta' kèra èhisab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros ma' bisa obuna bâ'na potè. Padahal pas matè bâ'na jâ' obuna celleng. Raddhin, ma' satèya obuna potè. Kolè'na apa? Keriput." Èjâwâb sareng nè'-binè' ghi' bhuruwân, "Èngghi, Pa'. Èngghi, Bâ. Dân kaulâ nèka samangkèn sareng ca-kanca sè laèn nèka sangsara samangkèn." "Arapa?" "Bân malem ngèdingngaghi sèksana tatangghâ. Du arè sè tapongkor nèka bâdâ sabellana kaulâ nèka èkobhur, ternyata orèng nèka sèdhâ dalam keadaan su'ul khotimah." Padahal bânnè nè'-binè' nèka pelakona, tatangghâna sè pelaku sè su'ul khotimah tatangghâna. Kèng efek siksana, efek azab dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, keman-keman. Sakèng tako' nè'-binè' nèka sampè' obuna obâ potè. Ta' osa jhâu-jhâu sampèyan. Kaulâ nèka mon sampèyan mokka' nèka bâdâ obâna. Anapa? Bânnya' pèkkèran. Napa polè èsèksa sareng Allah, tatangghâna awat-towat, èbukbuk, èbu-tabbhu. Bâdâ, nah, bâdâ olar, napa kassa. Awat-towat sè èsèksa nèka. Efek siksana nèka, efek azab dâri Allah, pas tatangghâna èkennèng ganggu. Na'udzubillahi min dzalik. Mara mandhâr sadhâjâ dân kaulâ panjhennengngan èparèngè husnul khatimah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhunnya bisa along-polong sareng orèng soleh, along-polong sareng kakasè-kakasèna Allah Subhanahu wa Ta'ala, paghi' è alam barzah, dân kaulâ panjhennengngan jhughân bisa along-polong sareng para kakasè-kakasèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Sè terakhir, "Inna lillahi mi'atu rahmatin, fayuqassimuha bainal ibadi wa makhluqatihi wahidatan." Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ghâdhuwi 100 macem rahmat. 100 macem, bânnya' napa sakonè'? Ternyata sè èdu'um sareng Allah ka alam dhunnya, ka alam semesta, dâ' ka manossa, hèwan, bu-tombuwân, nong-ghunong, tasè', langngè', ghun sèttong. Allah ghâdhuwi 100 rahmat sè èdu'um sareng Allah è dhunnya ka'dinto ghun. Dhâddhi, mon mangkèn bâdâ lakè' binè' yang-sayangan, bapa' ka ana' perhatian, santrè ka kèyaè telaten, ghuru ka santrèna telaten, nèka pembagian dâri sèttong rahmat. Terros ra, sè 99 bâdâ è kamma? "Fatis'atun wa tis'una tuqassamu yaumal qiyamah." 99 rahmat bhâkal èdu'um paghi' è arè. Ya Allah, cè' bânnya'an. 99 arè kiamat, sè bâdâ è dhunnya samangkèn nèka ghun sèttong. Ternyata arè kiamat nèka bânnè ghun carèta biyasa. Arè kiamat nèka nako'è. Mon panjhennengngan ngaghâli, ri'-bâri'ân bâdâ sè nyamana lèndhu. Lèndhu, ya. Gempa. Gempa sè kol 12, ya, sa. Sampèyan ngarassa'aghi, ghi? Kol 12, adâ' orèng pas astatus kabbhi, "Ya Allah, gempa." Oh, status kabbhi kanca è WhatsApp, kasa. Kasar lèndhu ta' dâpa' 15 detik. Ta' dâpa' 10 detik. Sakejjhâ', kèng ghimeng sè alam dhunnya nèka. Sè Mekkasân ghimeng, sè Sumenep ghimeng. Ghimeng kabbhi, kalowar dâri romana. Sampè' bâdâ santrè compo' nèka, lakè' padahal. Lakè' rajâ. Atowat. "Ya Allah, sapora'aghi, ya Allah, dân kaulâ bânnya' dusana, ya Allah." Buru kalowar. "Ya Allah, dân kaulâ." Kaulâ ka kamma? Padâ buru kaulâ. Son nèng nèka buru kalowar, sakèng tako'an, ana' cècèr è kamar. "Bang, Bang, anaknya, Bang." "Oh iya, anaknya bâdâ è kamar, èdina'aghi." Nèka sakèng tako' bingung. Ghimeng lagi, mau, bukan abâ' salamet, nè' binè' salamet, ana'na. Ghâbây polè, ya. Cècèr. Kaloppaè. Padâ dhâggi' arè kiamat. "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Likulli imri'in minhum sya'nun yughnih." Pada hari kiamat, setiap individu nèka dân kaulâ panjhennengngan bâng-sèbâng bhâkal buru. Buru, buru. Buru dâri kamma? Dâri kancana ta' èken-rèken, binèna ta' èken-rèken, ana'na ta' èken-rèken, bapa' pon ta' èken-rèken. Pokokna buru bâng-sèbâng nèka. Anapa? Karena andi' urusan dâ' ka Allah. Kaloppaè pon dâ' ka sadhâjâna. Nèka, abâ' ka'dinto nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr bisa ngaollè rahmatta Allah. È dhunnya ngaollè rahmatta Allah, paghi' è arè kiamat, jhung bânnya'an polè ngaollè rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, termasuk rahmatta Allah adalah sè bâdâ è alam dhunnya samangkèn bâdâna pondok pesantren. Termasuk rahmatta Allah bâdâna kèyaè. Termasuk rahmatta Allah bâdâna ghuru. Ghuru napa? Sè bisa abimbing dân kaulâ panjhennengngan. Sè bisa maènga' dâ' ka dân kaulâ panjhennengngan. Mon abâ' nèka kaloppaè jhâu dâri Allah, jhâu dâri Allah, bâdâ ghuru sè maènga', "Cong, jhâ' ngalakonè rèya, Cong." Èngghi kèyaè. Bâdâ ghuru, bâdâ kèyaè, bâdâ pesantren. Samangkèn èpaancor, so. Orèng-orèng sè ta' bertanggung jawab, subhanallah. Tujuannya apa? Ternyata nèka sudah diprediksi sareng Al Habib Abu Bakar bin Ali Masyhur, Al Masyhur, èsampè'aghi sareng Profesor Abuya Abdullah bin Muhammad Baharun, 2 bulân tapongkor nèka, è Ketapang. Beliau menyampaikan, kalau sekarang kita diiring, èajhâk sareng orèng sè ta' bertanggung jawab nèka, untuk napa? Untuk membenci Ahlul Bait, untuk membenci habaib. Lèsan nèka la èbiyasa'aghi mencaci maki, lok-ngolok, ca'-ngoca'è orèng, sè èca'-koca'è habaib. Ghu'-lagghu', dhâbuna beliau nèka, ghu'-lagghu' akan ada waktunya mereka menyerang para kiai. Pada akhirnya akan menyerang pesantren dan akan menyerang Wali Songo. Terakhir, paling puncak napa? Akan menyerang Islam. Nèka propaganda pon dari sistematis nèka. Sudah diatur dari sananya. Bânnè pas bân-srombân bâdâ kejadian fitnah enten, tersistem nèka pon. Dhâddhi, abâ' nèka la biyasa ca'-ngoca'è lèbât sosmed, tanangnga ta' bisa ngerem, colana ta' bisa ngerem, ca'-ngoca'è fitnahan, la biyasa pon. Nah, samangkèn bâktona para kiai, bâktona para nyai, bâktona para ghuru-ghuru sè andi' peran penting è dâlem kehidupan dân kaulâ panjhennengngan, pondhuk pesantren, mulai pon. Ghu'-lagghu' nèka akan sampai waktunya tidak percaya dengan keberadaan Wali Songo. Ta' parcajâ dâ' ka roma. Bâdâ carètana Wali Songo, Sunan Gunung Jati, dhimèn pas adakwah, bâdâ mosona nèka rèng soghi. Bâdâ mosona rèng soghi, èdakwahi sareng beliau, èpakon maso' Islam, sopajâ bisa salamet, ta' poron rèng soghi nèka. Ètantang, "Bâ'ân mon bisa lebbi soghi dâri sèngko', ko' noro'a." Dhâbuna rèng soghi ghi' bhuruwâ. Nyamana Wali Songo, andi' karomah. Beddhi nèka sè bâdâ è bâbâ. Mon mangkèn beddhi pasèriyan, japanan kassa. Èobâ dhâddhi emmas. Ra-kèra abâ' nèka parcajâ ta' parcajâ? Ahlussunnah wal Jamaah, khusus An-Nahdliyah, parcajâ. Sè nyamana karomah nèka è lowar na, ta' maso' akal. Mon maso' akal bânnè karomah. Kabiyasaan, masa. Panjhennengngan mangkat dâri Jemmabu ka kanto 15 mennit. Biyasa nèka. Mon bâdâ orèng, "Nah, dân kaulâ meddhem dâpa' ka compo'." Ah, nèka sè kaya karomah. Karomah nèka ta' maso' akal. Nah, nèka akan sampai waktunya musuh-musuh Islam ka'dinto akan menafikan keberadaan Wali Songo. Maka pesanna dân kaulâ panjhennengngan, khusus dâ' ka para santrè, tetap berpegang teguh dengan ajaran agama-agamana Allah, berpegang teguh dâ' ka para ghuruna, khidmah sebisa mungkin memperbanyak khidmah. Karena dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, "Bil ilmirtafa' wa bil khidmatirtafa'." Kalabân èlmo, abâ' ka'dinto bisa dhâddhi orèng molja, bisa dhâddhi orèng sè tèngghi kalabân, kèng mon terro dhâddhi orèng sè manfaat kalabân khidmah. Napa khidmah? Mon bhâsana samangkèn, ngabdi. Ngabdi ka ghuruna. Khidmah nèka bânnè sè andi' jadwal è kertas. Arè Sennèn jadwal piket, Noval, Ajay, bân laènna. Salasa nèka. Nèka bânnè khidmah nèka. Nèka jadwal kewajiban. Khidmah ka'dinto di luar kewajiban. Misal, Ajay bu-sobbhu. Napa? Bâdâ sandhâlla kiyaèna, sandhâl kancana, pas èbâlik. Èbâlik, èbâlik kabbhi. Nèka khidmah. Noval ngolatè pondhukka kotor, misal. Ta' èsoro, langsung èbersè'aghi, èsapowè. Nèka sè èkoca' khidmah. Mon terro dhâddhi orèng sè manfaat, pabânnya' khidmah. Dân kaulâ dhimèn sareng, anu, Gus Ip, pottrana Nèng Uni è Malang, è pondhukka Ra Azmi, è Darut Tauhid Malang ka'dinto. Dân kaulâ andi' ghuru asmana As-Sayyid Al-Habib Abdul Qadir bin Muhammad Al-Idrus. Tugassa dân kaulâ sareng Gus Ip nèka, Bang Ip nèka, bânnè ghun ngajhi. Ngajhi dâri Isya makan malam, kol 8 sampè' kol 10, kol 10 asarèn, èjâgâ'aghi polè, kol 1. Napa tugassa? Èpakon sanyessa. Mon bâdâ karpet è masjid kassa najis, èpakon sanyessa karpet. Mon bâdâ rèng-pèrèng kotor ghâdhuwânna pengasuh, ra-ngora, kol 1 malem nèka. Hampir setiap malam. Nèka napa? Haid. Èbiyasa'aghi sareng beliau sopajâ abâ' nèka tidak dikalahkan oleh hawa, diajarkan untuk ikhlas. Karena hubungan terpaling romantis adalah hubungan antara anak dengan orang tua, orang tua dengan anak, dan juga hubungan antara kiai dengan santri, santri dengan kiai. Anapa? Karena tidak ada alasan lain, bukan karena uang, bukan karena gaji, semuanya karena apa? Karena ingin mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi mara mandhâr, dhân kaulâ panjhennengngan termasuk orèng sè bisa ngaollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, terros kaulâ mara mandhâr bisa ngaollè husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ngara cokop sakèya dhâri kaulâ, mara mandhâr sè sèkat ka'dinto bisa dhâddhi paènga' dâ' ka dhân kaulâ panjhennengngan, mara mandhâr jhughân bisa manfaat. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.